Jonji News Live kelang arat do-an aphan pini ningkang samakar dam pajirlo, lasi pini abirta chini pon ik tha. Longle phelang ajakong ke rong asar along dovek nangji ma? Dovek nangji, dovek nangji. Karbi Rong Asar Amei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi Rong Asar Amei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Samjin pen rong sari saja rong chari chalong pon thegi ma jo lahai pu thang chalong tua alang tua pu do. Athema sa pu ba la sre je ni to no ingo ri to ingo ri ke kita bisa ni methang hawa abang kai ta chelai kong ni. Kali korte ahla dak kaprek rong sa. Lapen la rong asar aphan rong asar abangke lahelo je itum rong arat aphan to sa ni pas thik ma. Lasi rong isi rong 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 kilo ke la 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 itum kami nei. Athema rong asar dolo pulote itum la la barricade nangpo. Barricade nangpo pusitame itum kleng kleng sapo na dunai. Jo lahai lapen kene ka kita pulo itum lahai. Sita do keja kiri pasal bang suri si ke dui ma pusne ma tamo kan. Lasi bang haru bang suri si arong asar si pini dak abangke Hamren arong si long chetong. Ke koma ta kam legal. Pen mohet. Vangbom vangbom si pini an nelitum ningkan sek amei pipilo. Lasi nelitum tumi pen pini an pini cheparai matang te pini nit chot pidap cheparai agenda ateng pen ke nelitum kevangji lang mate Karbi akhei aphan longri rongpat havar hapat jutang jubat nim rokom laso kacheraikom thekji aphansi nelitum son thom son phli kacheparai do. Lasi kechengsi halabangke lahelo je itum adam asar kedam ahut arloso ahem along apinso atum aphan kaibong rangkhang apot lason kechut chepu. Lasi latum abangke itum pini nat nat 26 constituency arong asar chetongsi lason ke itum ke la kekhang abang abangke ako abang ke lason abang ke ave pu itum charjulongsi la pini abangke itum Karbi Rong Asar Amei abangke laso ahormu abangke khamkhelo. Itum la khei aphan khei amoi arbung pu jokpon yasi phru-pho atum aphan sitame nelitum chiklo jon kep an ke nelitum pangrumlo. Sitame nelitum angbong sitame sai methang methang dode ajoine amatsi nelitum pangrum abang tangton kelelang sita nelitum tui patang te nelitum keparai ponthu abangke lade puthot ako la PST kepangrumji asai abangke ako dengthulonang pusi pini cheparailo. Lapen thu alanglitum sitame puthot chikurbir ra ningding jon chevangthu ra khei aphan matha ra alangtum chingrum pon thimene pu puthot ako itum choningri pen alangtum aphan sitame puthot pangrum thunang pusi cheparai pon thulo. Lasi nelitum la Karbi Rong Asar Amei aron aluk nelitum ningkan throksi abang abangke ejongjung pu mathathesi nelitum la aron aluk abangke selamlelang, athema ne ahavar sar kachebat aron ta Lumbajong kekchet tahai, Nilip kekchet tahai, lapen ke Warche Warkong kekchet tahai, Rongkhang kekchet tahai, Chinthong kekchet tahai, lapen Amri kekchet tahai. Lasi nelitum abangke la pini patuve pen nat nat an sar kebat aron, sar kecho aron, kosonsi sar kebatlo ma, lahai hui ingsir-et pensi nelitum la rat angno matang te la delegates kachetong an nelitum la song kachari aron, Karbi Rong Asar Amei aron ke tuye pini pensi ne cheparai ponlo, rat angno pini nelitum paklang ponlo. Lapen thu lasi rong asar abangke lake krah pusi amen ir ponlo. Lapen thu kalili rong asar, kalili rong asar labangke kachikrong ta abangke lake itum abangke labangke kroikre-lo, lapen ke lake customary aron ateng pensi mo sar kalitum ta sar kekrong do abangke la customary law aron pensi labangke lamhoi nangkokpo, lapen thu laso abangke ke mo Karbi Recho along pen an sitame labangke chingvai nangkokpo. Lasi kemeji aphan Karbi Anglong arat atum sitame ahokpet arong asar abang ke paman abang si ke kenanglo, man peng chopen ra ahokpet precaution aso pusi hok nai, mane chirlok arong asar abangke itum ke man pipon thekthe pusi nelitum dak ta cheparai ponlo, lapen ke chimum ponlo.